Bankada CNRT kongratula Ministra Edukasaun, tanba profesór antigu hamutuk 86 bele simu kondekorasaun husi Prezidente da Repúblika ba sira-nia dedikasaun tomak durante ne'e. Liuhusi plenária segunda-feira ne'e, deputada bankada CNRT, Veneranda Lemos, hato'o parabéns ba Ministra Edukasaun, mezmu foin hala'o ninia mandatu, maibé konsege hala'o duni identifikasaun ba profesór antigu sira ne'ebé dedika an tomak ba nasaun liuhusi manorin-na'in durante tinan barak nia laran, ikus mai sira bele hetan kondekorasaun hanesan valorizasaun ba sira-nia servisu. Ministériu Edukasaun foti loron ne'ebé importante tebes iha komemorasaun proklamasaun unilaterál ukun rasik an ba dala 48 iha tinan ne'e, hodi fó sira-nia apresiasaun boot ba profesór sira ne'ebé kategoriza hanorin husi kedas tempu portugés, Indonézia to'o ukun rasik an, hamutuk sira na'in 86, kompostu husi feto 52, no mane hamutuk 34. Entaun, liuhusi plenária ida-ne'e, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia parabéns ba Ministériu Edukasaun, ne'ebé halo servisu maka'as tebes, maski foin mak fulan 4 ba fulan 5, maibé Ministériu Edukasaun konsege halo identifikasaun ruma atu fó kondekorasaun ba profesores antigus sira, ne'ebé ohin dadeer-saan ida-ne'e Prezidente da Repúblika rasik maka kondekora profesores antigus sira, hanesan etapa, faze, primeira faze. Sei iha tan faze tuirmai para atu fó apresiasaun ba dedikasaun ba ita-nia profesores antigus sira. Ministériu Edukasaun foti loron ne'ebé importante tebetebes, hanesan loron atu komemora proklamasaun unilaterál ukun rasik an nian ba dala 48 tinan ida-ne'e, hodi fó sira-nia apresiasaun boot ba profesores sira ne'ebé sira kategoriza hanesan ne'ebé hanorin iha tempu portugés, tempu Indonézia nian no tempu ukun rasik an. Profesores sira-ne'e hamutuk 86, 86 pessoas, feto 52 pessoas, no mane 34 pessoas. Ida-ne'e foin faze dahuluk. Sira mós fó apresiasaun, fó kondekora profesores antigus sira ne'ebé balu hanorin liu ona tinan 50, no balu sira seluk liu tinan 50. Ba sira ne'ebé maka seidauk hetan, hanesan ohin ha'u dehan, kondekorasaun ida-ne'e faze dahuluk. Sei iha faze tuirmai, ne'ebé Ministériu Edukasaun servisu mós ho diretores sira iha munisípius, atu identifika profesores no profesoras sira ne'ebé hanorin tinan barak ona, no mós ba sira ne'ebé maka loke eskola rasik ho sira-nia hanoin rasik atu bele tulun ita-nia oan sira ne'ebé hela iha área rurais. Ne'ebé parabéns ba Señora Ministra Edukasaun, Doutora Dulce Soares, no mós nia ekipa tomak iha Ministériu Edukasaun. Reportajen Novem Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.